Npawm no npawm ntsis sub ob vij sub vij su vij dab vij npau, tus txaij tus nraug leb tas leb dhawv, kua mov iab kua mov daw, kom nrog xyoo los kev quaj kev nyab kev, kev mob kev nkeeg los kom nim no nrog xyoo los mus lawm. Tsis pom. Koj nyob. Tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis muaj kab tsis muaj lus kom sawv daws noj qab nyob zoo los lub tsev ntiav no mus. Kuv tus tau li nthav, vij sub vij su, vij dab vij npau, Hello. Sib los, cov los. Tus hlob tus yau los kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo lawm. Tsis pom koj, koj ntxawg tuaj thiab. Okay, now we gotta turn and go the other way. Pib rov qab los thiab mas. Los tom nej tig rov qab rau mas. Koj tig rov qab mus no. We start a new one. Yam tshiab khwv nyiaj tiag los kom tau, kom tau. Sometimes, especially always, Best thing to do is if you want to buy a fancy sports bike, just look for like 1 year behind. It's like half the price. And it's still, you look all like great. Just one. Yeah. Mini bike, like Grab, or like the mini pocket. See, right? Technically, it could be confused for scratching. Kuv tsis mas kuv txawb pem xwb. Okay, everybody cross and then don't come back.